Camera, action. This is the adventure of Super Born. Dun-dun-dun-dun, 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 dun-dun-dun, dun-dun-dun-dun. Samantala, sa malayong himpapawid, nalipat si Super Born. Maghahanap ng kanyang ililigtas. Tanananan, tanananan, tan-tanan. Tanananan. Nalangoy pa. Yun, nakakahanap po ng signal si Super Born. Meron pong hostage taking na nagaganap. 6 po na sisiw ang hinostage ni Dr. Kerberg. Tanananan, tanananan, tan-tanan. Mula po sa kalayuan, bumaba si Born, Super Born. Doon. Siligtas mo sila. Yun. Yan po. Makita po siya. Hostage taking. Si Born. Yan na po Super Born. Ten-tenen. Born. Ito na, Born. Op. Yan na po. Yan na po. Sinisiwala na po siya na iligtas si Born. Super Born. Yan na po. Ten-tenen. Uy, iligtas mo sila. Super Born, tulungan mo sila, Super Born. Super Born, tulungan mo sila. Yay! Tinumba po ni Super Born upang mailigtas sa mga sisiw. Ten-tenen. Nakawala na po sila. Maraming salamat kay Super Born. Super Born. Yeah. Lumilipad na naman siya. Ten-tenen. Kailangan niyang talunin si Dr. Kerberg. Si Dr. Kerberg. Ayun na. Ten-tenen. Ten-tenen. Talo na po! Super Kerberg! Uy! Tama na, Super Born. Tama na. Sige na, panalo ka na. Uy! Huwag niya, Kerberg. Yan, manalo ka na. Sabi pa ulit. Sabi pa po, si Super Born. SB pa yan. Yan. Ten-tenen. Nagpahinga na po siya. At muli, sa susunod na kabanata na Super Born! Ten-tenen!